Нош лыктӥзы Лудорвай музей-заповеднике ӟучъёс, удмуртъёс, бигеръёс, чувашъёс, поръёс, белорусъёс но украинецъёс. Туннэ соос валче борщ пӧралозы. Ӝӧк дорын соку ик огыр-бугыр луиз. Дэмен ужало: кин ке кубиста, кин картошка юдэ. Я сейчас свёклу натираю для борща. Это самый основной ингредиент, чтобы борщ был красивый. Какой сегодня будет борщ? Наваристый, дружный, вкусный, с любовью потому что приготовленный. Котькуд калыклэн аслаз рецептэз. Кылсярысь, поръёс бакча сиёнэн пӧзьтэм шыдазы емышъёсты пырсатытэк куто. Украинецъёс борщсэс одно ик парсь кӧен но чеснокен сиё. Если сӥльын ке, сӥльзэ, сэре картошказэ, а марлы картошка, если нырысь кубиста понкод ке, солэн, кубисталэн, шӧмыз ческыт уг луы, а картошкаез понкод ке, картошка пӧзе ке, картошкалэн ческытэз потэ, сэре собере гинэ кубистазэ понкод ке, шыд, со шыд туж ческыт. Нош туннэ шыд зэмзэ но эшлыко пӧрме. Йӧскалык политикая элькун министр Эдуард Петров ужрадын туннэ валтӥсь пӧраськись. Эскере, чакла, веръя. Элькунамы туж трос уло калыкъёс, соосын ми ӵош огазе улыны быгатӥськом, та ещё, кызьы шуод, сиён пыр ещё но эшъяськом больше. Огмес огмы валаса, яратыса улыны быгатӥськом шуса. Туж ческыт, туж ческыт. Бик тәмле. Ещё как. Очень вкусно. Шыд пӧзе, нош куноос дэмен шулдыръясько, пӧртэм калыкъёслэн эктонъёсынызы тодматско. Берлоез лыдъян-чотанъя шаерамы 130-лэсь уно калыкъёс уло. Котькудӥз гажа но тырше утьыны ас сям-йылолъёссэ. Туннэ но «Весна дружбы» нимо ужрадын со адӟиськиз. Котькудӥз пӧртэм, но котькудӥзлэн сюлмаз улэ эшлыко мылкыд, яратон но ог-огдэ гажан. Удмурт Элькунамы пӧртэм калыкъёс котьку но, туннэ но сое возьмато. Соос котьку но ӵош. Ӵош ужало но, ӵош борщ туннэ пӧзьтӥськом ваньмы ӵош. И сыӵе традиция, со котьку но Удмуртиын вал, озьы ик со кылемын. Мон оскисько, ваньмыз та музъем вылын, быдэс Россиын умой луоз. Валче шулдыръяськем бере дыр вуиз пӧрам шыдэз но веръяны. Уго валче ужаса, сиён но уката ик ческыт кошке. А, ческыт, ческыт. Ваньмыз интыяз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс».